Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». ХӀокху аятах тасаделла хьадогӀуш кхоалгӀа хутба ду вай тахана. АллахӀ Дала нийса долчуьнга ла а дугӀуш, нийса дерг хьа а оьцуш, цуьнца Ӏамал ечарах дойла вай. Мухьаммад, дӀаала, муъмининашка дӀаала, ша цхьаъ вина болчаьрга дӀаала, шайн бӀаьрса ларде ала хьарам долчуьнга хьежарх, цул тӀаьхьа шайн бехктакхаман меттигаш ларъе ала хьарам долчуьнга. И цӀений, оьздий ду ала цаьрга. Аша дийриг ша дерриге а дӀахууш ву ала ша. Массо а ма хууш ву. Иштта ийман диллина болчу зударшка дӀаала, хӀай Мухьаммад, шайн бӀаьрса хьарам долчу хьежарх ларде ала цаьрга, шайн догӀмаш хьарам долчух ларде ала цаьрга, шайн дегӀан меженаш гучу ма яха ала цаьрга, дӀахьулло ала цаьрга, тӀаккха аьлла, иза АллахӀ Дала цаьрга а омра до, божаршка а омра до аятехь. Хьарам долчуьнга хьежа мегий шарӀехь аьлчи, хӀокху шиннан хутбангахь вайн билгалдаьлла, хьарам долчуьнга хьежа мегаш ца хилар. ТӀаккха лаамца леррина, тӀаккха зударшка хьежар, зудаберашка хьежар, иштта зударий божаршка хьежар, иза хьарам ду, иза мегаш дац, Къуръан чохь, суннат чохь сецдаьлла ду иза. Цунах нагахь санна, АллахӀа тавфикъ делла вай, вай бӀаьрг лар ца бахь, АллахӀна хьалха вай жоп дала дезар ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхечу аятехь Къуръан чохь боху: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Ахь дӀатоьхна хила болуш болу бӀаьрг нагахь санна хьарам долчуьнга хьежнехь, и хьарам долчуьнга хьежар, нагахь санна хьарам долуш долчу ладегӀа мегаш доцучунна ахь ладегӀнехь, хьан ладегӀар, иштта ахь вон ойланаш йинехь, эца ахь йина хила йолуш йолу боьха ойланаш, вон ойланаш, ша дерриге а Дала ша жоп йохур ду боху. Цундела цхьа валар кхелар вер волуш вац вай. Вай дайда дай эхарт къематдийнахь цхьа кӀелхьардевр долуш дац. Ша верриге, «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا», боху Дала Къуръан чохь. Цхьаьллиг цхьаъ вицвина, дӀалечкъина витар вац ша. Ша верриге хьа а гулуш, шен хьалха дӀахӀоттор ву ша боху. Цундела вай кӀелхьардолу меттиг бац АллахӀан муьтӀахь хилар доцург. АллахӀан муьтӀахь хила деза вай, АллахӀ Делан дозанаш лардан деза вай. АллахӀ Дала хӀара бӀаьрса вайна делла долу хӀара бӀаьрса доккха ниӀмат ду хӀара. Ши бӀаьрг дӀа ма чӀаьххина, ахь билгал долу вайна хӀара моццул доккха ниӀмат ду. ХӀокху бӀаьргашца хьарам дерг леладе ца бохуьйту Дала. Хьарам дерг делахь, боьха леллахь, ямарт бӀаьргаш къерзабелахь, хӀара белла бац хьуна и ши бӀаьрг. АллахӀ Дала кхечу балхана белла бу иза. Цундела Дала шегара жоп йохур дуй хаа деза. Хьай бусалба вежарий, хьарам долчуьнга хьежар вай бӀаьрса лардан деза вай, вай Далла муьтӀахь хила деза вай. Даккха АллахӀ Дала аьлла Къуръан чохь хьадалийна хила долуш долу хӀара цхьа аят дагахь Ӏамо деза вай. Сурат ГӀафир олуш хила долуш долу сурат чохь АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور», боху АллахӀ Дала. «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». Дагахь Ӏамадий хьайна иза, дукха деха дац хьуна иза. Ямарт бӀаьрг бовзуш ву ша, дегнаш чохь хӀун динарг хууш ву ша боху. Цуьнан маьӀна доккхур ду вай. Оцу аятехь АллахӀ Дала вайна дӀахоуьйту, массо а хӀумангахь, массо а хӀума хаар шегахь дуй, къайлаха дерг, гуччохь дерг, мел къайладаьхнарг, мел гучура дӀадаьккхинарг, мел жиманиг, мел доккханиг ша дерриге а, массо а хӀума а, массо а хӀуманна ша тӀекхуьуш, шен Ӏилманца дуй дӀахоуьйту вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцуьнца вайша, вайга ларло боху Дала. Вайга ларло боху, цхьа а хӀума къайладаьлла, ахь леладарх хьо шех къайлаверг ца хилар. Хьакъ ма-дду ша эхь хета боху Дала. Ша тӀехӀоьттина ву хьуна. Ахь хӀуъа дечун ша хьуна тӀехӀоьттина ву хьуна, ахь хӀуъа дуьйчун ша тӀехӀоьттина ву хьуна, ахь мича бӀаьргаш къерзочун шуна гуш ду хьуна, хьан бӀаьрго хьалуш хила долуш долу сурт шен гуш ду хьуна боху Дала. Эцу бӀаьрго хьаделла хила долуш долу суьрто, и сурт хьан даг чу даханчу хенахь, юха цул тӀаьхьа хьан даго йина ойла а ша хууш ву хьуна боху АллахӀ Дала. Муха хета? Валлахи, цхьа а хӀума къайладер долуш ма дац. Цундела лардала деза вай, бусалба вежарий. «يعلم خائنة الأعين». Ямарт бӀаьрг, и бӀаьрг ямарт хила болуш болу бӀаьрг. И хӀунда, стенга хьоьжуш бу, хӀунда хьоьжуш бу? Эцу бӀаьрг ямарт бу хууш ву ша боху Дала эццахь. Цуьнах лууш дерг Ибн Ӏаббас хьадалийна цхьа хаза масал далийна цо. И хӀун ду боху? Цхьана стага цхьана керта воьду, оцу керта ваханча, цу кертахь дӀасахьийша, цхьа зудабер ду, цхьа йоӀ ю оцу чохь, я цуьнан зуда ю оцу чохь. И дӀасалелаш ю, ша цхьанне гуш воцчу хенахь, оцу зудчуьнга хьожу иза, юха ша цхьанна гун ву аьлла ма-хеттинехь, бӀаьрса сацадо цо. Юха ша цхьанне гуш вац аьлла хеттача хенахь, юха оцу зудчуьнга бӀаьргаш къезбо цо, юха ша гур ву аьлла ма-хеттинехь, сиха дӀавоьрзу иза. Иза ду цигахь лууш дерг аьлла, муха хеташ. Аллаху акбар. Цундела хьо нехан чу ваханчу хенахь хьайн ши бӀаьрг ларбе. Нехан чу воьдучу хенахь бӀаьрзе хилий гӀолахь аьлла кхо. БӀаьрзе хилий гӀолахь, ши бӀаьрг боцу санна гӀолахь. Ибн Ӏаббас цундела боху: «الله يعلم ما المراد من العين في نظرها». АллахӀ Дела хаьа шуна эццехь, и бӀаьргаш къерзош хила волуш волниг вуй, цуьнан лаьаш дерг хӀун ду? هل يريد الخيانة أم لا؟ Ямарт дан лаьаш ву те, вац те, цуьнан йош ша дерриге а, и цо бӀаьрг къерзош хила болуш бӀаьргах лууш дерг, цуьнан хӀун лаьа хаьа шу АллахӀ Дела. «وما تخفي الصدور» аьлла. Иза маьӀненгахь делахь, кхин алсам чулацам болуш ду хӀара. Хьан дегнаш чохь ахь хӀун динарг хууш ву АллахӀ Дела боху, юха Ибн Ӏаббас хьан боху. АллахӀ Дела хаьа шуна. «إذا أنت قدرت عليها», хьо доцу хьан бӀаьргаш къерзош хила волуш волу зудчуьнга хьо хьоьжучу хенахь, хьайн цуьнан тӀехь ницкъ кхаьччи, хьан цуьнца цхьаьна ахь эрчо лелор яра я яцар, и АллахӀ Далла хаьаш ду хьуна, хьо цуьнан ямарт хир волахь, вацахь, и АллахӀ Дела хаьа шуна. Хьан дагаш туьйсуш хила долуш долу белхаш дерриге а хууш ву АллахӀ Дела боху. Цундела ахь бӀаьрг дӀатухучу хенахь дӀахаа деза хьуна. «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». Хьан бӀаьрго еш, доккхуш хила долуш долу сурт АллахӀ Дела гуш ву хьуна. Йо, и сурт хьан даг чу доьдуш ду, и даг чу даханчу хенахь хьан даго еш хила йолуш ю ойла, и АллахӀ Дела хаьаш ву хьуна. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьарам долуш долчуьнга хьежарх, я муьлхха хьарам долуш долу Ӏесаллех вай юхадевлчи, вайна хуьлуш хила болуш болу дика боху билгалбина вайна. Дела реза воцург нагахь санна ахь Ӏаддитикх, тӀаккха АллахӀ Дала цунна дуьхьал цхьа дика боху беш бу хьуна, шен дуьхьа ахь Ӏаддитина. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ترك شيئا لله», Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, АллахӀ реза воцург ду-кх хӀара аьлла, Делан дуьхьа цхьамма цхьа хӀума Ӏаддитинехь, «عوضه الله خيرا منه», АллахӀ Дала и цо Ӏаддитина хила долуш долу хӀума шена дезашехь, Делан дуьхьа Ӏаддитина ма дара цо иза. Цундела Дала и шена и дезашехь, и шен дуьхьа цо Ӏаддитарна, Дала цунна дуьхьал кхин а мерза а долуш, кхин а цунна дукха дезаш а долуш, кхин а шех воккхавер волуш, дуьхьал кхин дика до цунна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цхьана денара хьадис дийцина Ӏабдул-Ӏазиз кӀанта Ӏумарса, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира боху: «ما تركت من الدنيا شيئا», цхьа дуьненах цхьа хӀума ша Делан дуьхьа Ӏаддитина ма дацара хьуна, «إلا أعقبني الله عز وجل في قلبي ما هو أفضل منه». Дала шен даг чу ша Ӏаддитинчул а дезниг сийлахь дерг шен даг чу доссийна бен. Дала кхин дика боху бора шена, кхин чӀогӀа ийман лора шена, кхин чӀогӀа Ӏибадатангахь марзо лора шена. Дала ша везахь кхин сов ваккхара ша, Ӏибадаташка кхин сов ваккхара ша боху маьӀна ду цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, хӀара ши бӀаьрг вай ларбахь, хьарам долчуьнга ладегӀарх вай хазарш лардахь, тӀаккха вайна Дала дуьхьал баккхий дика белхаш бийр болуш бу. И дика белхаш хӀун бу хьуна аьлчи, хьо тахӀажжудна а гӀоттур ву, хьуна марха а кхабалур ду, хьуна кхидолуш долу дуккха хьарам долуш долу хӀуманаш Ӏадда а дитур ду. Ахь Ӏибадат дечун Ӏибадатан марзо а хилар ю хьуна. Оцу Ӏибадатан самукъа а долуш, Ӏибадат дан лаьаш, и Ӏибадатан меттиг лоьхуш лелар ву хьо. Ӏуьйра ламазе валор ву хьо, и бӀаьрг а, тӀаккха и хьайн лерг ахь лардинчул тӀаьхьа. Тахана къинош ду летош, бӀаьргаца а къинош ду, тӀаккха лергаца а къинош ду, дагаца а къинош ду, тӀаккха и дерриге къинош вайна, тӀаккха вай дечу Ӏибадатах марзо ца хаа йолуьйту вайна. Вай дечу Ӏибадатах марзо ца хаа йолуьйту вайна. Вай боданашкахь ца гӀитто тӀаккха. Цундела цхьана Делан гергара стаге хаьттина хиллера: «Хьанех тхо боданашкахь гӀитта ца ло тхо, Ӏуьйра ламазна гӀитта ца ло тхо, бахьана хӀун ду те?» аьлла. ГӀитта лаьа тхуна, делахь гӀитта ца ло тхо. Вайга долу хьал ду иза, гӀитта лаьа вайна, гӀитта ца ло тхо. ГӀаттар деза ду яха вайна. ТӀаккха массо а ма хьадуьйцуш ду вайна, амма хьал ца гӀитто вай. Иштта хаттар динчарна цо аьлла: «Аша денахь къинош летадо, буьйсанна, цундела Дала шу ца гӀуьтту». АллахӀ Дела оьгӀаз воьду хьуна, эцу денахь шен къинош летийча, цундела Дала дӀатотту хьо. И ду хьо Ӏуьйра ламазе ца валар, и ду хьо Дала дӀатеттина хилар ду иза. Дела оьгӀаз вайтина ахь. Денахь гӀийбаташ дина, хьарам долчуьнга хӀуманашка хьаьжжа, телефон чохь, кхечахьа, кхечахьа. ТӀаккха хьайн бӀаьрг ца ларбина, хьарам долчуьнга ла а дегӀна, цундела Дела оьгӀаз вахана, Дала эцу боданехь, эцу буьйсанна боданашка хьала а ца гӀоттуьйту хьо, я ламазна а ца вайту. Цундела вай Ӏеса лелча Дала вай дӀатоттуш ду, бусалба вежарий. Амма вай Дела реза воцурш Ӏад мел дуьту, Дала тавфикъ ло вайна. Ӏибадатан марзо хаа йолуьйту вайна, бусалба вежарий. Цундела Дела реза воцурш Ӏад дита хьовса деза вай. Ас-СаӀди бохуш хилла волуш волу цхьа Ӏелам стаг боху, тафсир Ӏилманга Ӏелам стаг вара: «فمن ترك معاصي الله», Далла Ӏеса хуьлуш долу белхаш Ӏад дитинарг мила валахь, «ونفسه تشتهيه», шен чӀогӀа шен дегӀан дезаш ду и хӀума, хӀетте а цо шен дегӀан и хӀума дезашехь, Дела реза воцург ду кхара аьлла, Ӏад дитина-кх цо иза. АллахӀ Дала цуьнан дуьхьала, шен дуьхьа шена дезашехь и хӀума, цо шен чӀогӀа шен шахӀват доллушехь цу хӀуманца, хӀетте а Делан дуьхьа Ӏад дитина, цо Ӏад дитар бахьана долуш, Дала шен дуьхьа цо Ӏад дитар бахьана долуш, ийман лур ду цуьнан даг чу. ЧӀогӀа доккха ийман доссор ду Дала цуьнан даг чу. Дуьнен чохь а, ша вехачу замангахь а, рицкъангахь а, доьзалехь а, шен дегӀан могушаллехь а АллахӀ Дала беркаташ дер ду цунна аьлла-кх муха хилча. Дуьне аьтто, дуьне беркат, тӀаккха хьан доьзал беркаташ, нагахь санна хьайн дезахь а, тӀаккха ахьа Дела реза воцу белхаш Ӏад а дитина, хьайн Дела реза ван хьажа веза хьо. Цхьана замангахь Юсуф-пайхамара лай волуша, иза вежарша ямартлонца царна цӀа гӀулча кхоьссина, цул тӀаьхьа юха цара и ваьккхина, юха вуьгуш цхьана махкара, кху кхочуша Египет олуш волчун, Миср олу цунах Ӏарбийн маттара, цу латтанашке дӀакхочу лай волуша. ТӀаккха Юсуф-пайхамар чӀогӀа жима волуш дуьйна чӀогӀа хаза хилла ву, цхьадолу Ӏеламчу наха-м, хӀокху дуьнен чохь божарш хуьлуш ах хазалла яра цуьнгахь, цу хаза вара иза аьлла. ТӀаккха иза эцу заманахь волчу коьрта церан ФирӀавн олуш хилла волуш волу ФирӀавн, эцу хенахь болу, вайн цхьа ФирӀавн аьлла, цхьа ФирӀавн дагавогӀу, царна хилла болу массо а паччахьий ФирӀавн хуьлуш хилла, ФирӀавн цӀе хилла церан, туьллуш хилла царна. Эцу хенахь хилла волуш волу ФирӀавн, цуьнан второй человек эр ду цуьнан, первый человек эр ду цуьнан, цуьнан везир ву иза, уггар коьрта везир ву иза, дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа стаг ву иза. Оцуьнан цо оьцу-кх Юсуф. Юсуф эца а оьций, и цо ша волчуьнга дӀавуьгу, тӀаккха и доьзалхо хуьлуш ца хуьлу, тӀаккха цуьнан чохь зуда а хуьлу, эцу зудчунна Юсуф хазло. Юсуфа юха тӀаккха эххар и веза а лой, юха цуьнан царна и Ӏехо гӀерташ, и шен тӀеверзо гӀерташ, цхьана а агӀора гӀуллакх ца хуьлу, деха дийцар ду иза, хӀокхахь дийцар хан яц иза. Амма тӀаьххьара ша аьлларг ца дахь, ша хьуна тӀехь харц цӀе а кхоьллина, хьо жоьжахати аьлча, набахти чу вохуьйту хьо аьлла-кх. Юха оцу Юсуф-пайхамара хӀун хаьржина? Оцу зудчуьнца царна цо бохург деш Ӏийчхьана, кхин цунна хӀокху дуьнен чохь оьшуш долуш хӀума дац, массо а хӀума долуш ду цунна. Амма хӀетте а АллахӀан Дела реза хилар хьалха а даьккхина, цо а и боьхалла Ӏадда а йитина, набахти чу вахийта аьлла-кх ша. Эцу набахти чу вахана иза, АллахӀ Дала шен дуьхьа цо и боьхаллех шен дегӀ лардина, шен дуьхьа и цунах юхавалар бахьана долуш, тӀаьхьо эцу Мисри, тӀаккха коьрта стаг ву иза, хьалхара стаг ву иза, эцу Мисрехь хаза нехан санна куьйгалла ло цунна. Муха хеташ иштта ду, АллахӀ Дала шен дуьхьа нагахь санна хьо шех кхера а кхелла, шена муьтӀахь а хилла нагахь санна хьо чекхваьлча, хьуна ца моьттучу агӀора дика болх беш бу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Иштта хьелаш ду, бусалба вежарий, бӀаьрг Ӏалашбарехь. БӀаьрг Ӏалашбаре беркаташ дуккха ду, царах долу цхьадолу беркаташ вай хьахор ду. Уггаре хьалха иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду. АллахӀан муьтӀахь хили хьо. АллахӀ Дала: «يغضوا من أبصارهم», хьайн бӀаьрса Ӏалашде аьллера хьоьгий, соьгий, массаьргий. ХӀоранге шега-шега. БӀаьрса Ӏалашде аьллера, ахь и бӀаьрса лардарций а хьо АллахӀан муьтӀахь хили хьо. Цул тӀаьхьа Делан Элчан муьтӀахь хилар ду, хӀунда аьлча Делан Элчано хӀун аьлла? Хьоьга хӀун аьлла Делан Элчано? «لا تتبع النظرة النظرة», цкъа бӀаьрг кхеттехь, дӀахьовзабе хьайн бӀаьрг, кхидӀа ма хьежа аьлла хьоьга. Вай хьалха дӀадаханчу хутбангахь элира, дуьххьара тӀехьажа велла, цунах къелору дац, тӀаккха къелоцур вац хьо, дӀахьаьжчхьана, кхидӀа юха ца хьаьжчхьана аьлла. Иштта шолгӀа Элчан муьтӀахь хилар хуьлу хьан. КхоалгӀаниг: «يورث الحكمة والنور في القلب والبصيرة». АллахӀ Дала, тӀаккха хьан кхетам чӀогӀа болуш, хьан хьекъал чӀогӀа долуш, хьан ойла яр хаза долуш, Дала хьекъал, кхетам ло хьуна. Нур ло хьуна АллахӀ Дала, хьан даганна, хьан кхетаманна. Иштта, тӀаккха диъолгӀа цунах беркаташех ду хьуна, уггар коьрта некъ, уггар коьрта бахьана ду иза, хьан де хьарам долчух хьайн бехке меттиг ларъярий. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьоьга дуьххьара эцу аятехь бӀаьрса Ӏалашде, бӀаьрса дӀакъовла, цул тӀаьхьа бехке меттиг ларъе аьлла, бӀаьрса лардар хьалха даьккхина дела. И хьалха даккхарций ахьа хьайн дегӀ Ӏалашло зинах, и санна долуш долу белхашха. Цу тӀехь غض البصر فيه تزكية للنفس, хьайн дегӀ ахь цӀандар ду хьуна. Дела реза волчу хьолехь хьайн дегӀ цӀандар гӀерташ къахьегарх ду хьуна, ахь хьайн бӀаьрса даиманна массо а хьолехь хьарам долчух лардан гӀерташ хьо даиманна къахьоьгуш хиларций, хьайн дегӀ цӀандеш ву хьо, хьайн дог цӀандеш ву хьо. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: бӀаьрса а ларде, хьайн бехке меттиг а Ӏалашъе аьллачу хенахь тӀаьххье тӀетуху цо: ذلك أزكى لهم, и шуна цӀена ду шуна. Оцуьнан царна билгалдолу, ахь хьайн бӀаьрса лардарций, цуьнца ахь хьайн бехке меттиг ларйо, тӀаккха хьайн бехке меттиг ларъярций а, хьан ийман цӀанлуш хилар, хьан дегӀ цӀанлуш хилар, хьан дог цӀанлуш хилар билгалдолу цуьнца. Иштта бӀаьрса лардарехь болчу пайданашех, беркаташех ду хьуна АллахӀан шукур дар. АллахӀ Дала хьарам долчуьнга хьежабелла ма бац хьуна ши бӀаьрг аьлла, АллахӀах эхь хетий, Дала хӀара суна бӀаьрса далан хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела аьлла, и хьайн бӀаьрса ахь лардарций, тӀаккха АллахӀан шукур деш ву хьо хьайна динчу доккхачу ниӀматана. غض البصر يورث محبة الله, ворхӀалгӀаниг иза ду, бӀаьрса ахь лардарций АллахӀ Дела везар. АллахӀ Дела везарехь сов волу хьо, бӀаьрса ахь лар мел до. АллахӀ Дела везарехь сов волу хьо. Иштта иза бархӀалгӀаниг бӀаьрса лардарх ду хьуна, хьайн даиманна хьуна Ӏесалла, боьхалла, гӀониг хьоьжуш хила долуш долу хьайн дегӀ охьатаӀадар. Хьайн дегӀ охьатаӀадо ахьа, тӀаккха иза хьайн дегӀах цхьа бӀаьрг агӀонна хьайна чудогӀуш хила долуш долу питане кор дӀа а олу ахьа. Питане кор дӀа а олу ахьа. То есть, и бӀаьрса хьежарций фитна ма дай иза, оцуьнан царна тӀаккха вон ойланаш йогӀу хьуна, кхидерг хуьлу цу тӀехь, цундела фитненах дӀачӀогӀа ахьа. Цул тӀаьхьа и бӀаьрса лардар ду хьуна سلامة القلب من أمراض الشهوات, дегӀан лаамаш цамгарш ю уьш, дега цамгарш ю уьш, цунах хьайн дог лардо ахьа, хьайн бӀаьрса а тӀаккха дӀакъовларций, хьарам долчуьнга ца хьежарций. Иштта бӀаьрса лардеш бусалба нах хилча, божарий хьарам долчуьнга хьоьжуш ца хилча, божарий шайн бӀаьрса лардеш уьш хилча, иштта зударий шайн бӀаьрса лардеш хилча, цуьнций и уммат а, и цхьа долуш и общество а декъаза ялар кӀелхьарйолу иза. ЦхьайтталгӀаниг ду хьуна и бӀаьрса ахь лардар, иза хазачу гӀиллакхах ду иза. Хазачу гӀиллакхах ду иза, وفعل من أفعال ذوي المروءة, къонахаллин дай буй, къонахаллин дай буй, церан гӀиллакхашех ду иза. Къонахаллин, къонахой даиманна шайн бӀаьрса лардеш бу, шайн дегӀ лардеш бу, къонахой даиманна ямартлонах ларлуш бу, къонахой тешаме бу, цӀена бу, оьзда бу, цундела къонахалла даим къонах аьлча, цуьнгахь юкъара яккха йиш йоцуш йолу качество ю бӀаьрса лардеш хилар. Ислам далале хьалха а Маккахь болуш болу мушрикаш, ислам далале хьалха шаьш керста болчу хенахь а зударех а шайн бӀаьрг ларбеш хилла-кх цара. Муха хеташ бусалба вежарий? ЖахӀилияталлехь болуш болу мушрикинашалла а оьшуш хила ца деза вай, царалла ледара хила ца деза вай, бусалба вежарий. Цара зуда йогӀучу хенахь шайн бӀаьрса Ӏалашдеш хилла-кх цара. ХӀунда аьлча къонахалла бохуш хила долуш долу хӀума чӀогӀа лардеш хилла цара. Пуьташ боттар чӀогӀа дезаш ца хилла царна, хӀара ислам далале хьалха. Пуьташ боттар дезаш ца хилла царна, ямартло езаш ца хилла царна, пуьсалла а еза, комаьрша хилар чӀогӀа хьалха даьккхина хилла церан, бӀаьрса лардар къаьстина, зуда ларъяр чӀогӀа хилла церан. Масалан, цаьрца цхьа масал далийна, кху чекхдоккху вай. Масалан, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дан араволучу хенахь, тӀаккха бусалба нах берриге ара а бовлийтина, тӀаьххьара иза, тӀаккха Ӏали висина цу чохь, тӀаккха Абу Бакар висина. Абу Бакар, Пайхамар и шиъ аравала везаш хилла, Пайхамара Ӏали бухе витина. Бухе хӀунда витина, хьовсалаш? Оцу замангахь шайн тешаме волчу стаге охьадуьллуьйтуш хилла даьхни лардан, и волчуьнгахь лардан. Пайхамар волчуьнге шаьш цуьнца мостагӀалла лелош доллушехь, хӀетте а Пайхамар волчуьнге шайн даьхни лардан охьадуьллуш хилла цара. ХӀунда аьлча Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш шайна цуьнца мел чӀогӀа ямартло лелийча, оцу Пайхамара шайна ямартло лелийча йоций хууш хилла царна. ХӀунда аьлча Пайхамар мила ву хаьа царна. Пайхамар ас-Садикъ вуй хаьа царна. Пайхамар ал-Амин вуй хаьа царна. Цундела иштта даьхнаш охьадоккхуш хилла. Баккъала бакъдолуш Пайхамар хила а хилла ал-Амин. Оццул ша махках а ваьккхина, ша вена кхоьруш, араволуш воллушехь, и шегахь долуш ша вен гӀерташ хила болчу нехан даьхни, иза дӀасадоькъур ду ахь аьлла, бухе виса аьлла, Ӏали бухе витина, и даьхни дӀа а декъа цӀа вогӀур, тӀаьхьа вогӀур ву ахь аьлла, и бухе витина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шен ведди ша араваьллий ца хаийта, неӀаре догӀун кораш лардеш, Пайхамар араваьлча, и вуьйр ву вай хӀинца. ХӀинца вадийтахь, боккха ницкъ бохьуш ван а веана, цо вай хӀаллакдийр ду аьлла, шайн уггар тӀемалой гулбина, цуьнан цӀийнан го бина Ӏаш хила болуш болу мушрикаш, Эцарна ша меттахь вижина хӀума хӀоттийта, Ӏали шен метта дӀа а вижийтина, цуьнан тӀе хӀума а тесна, оцуьнан царна, тӀаккха Дала церан бӀаьршах хьулвина, иза ара а ваьлла, дӀавахана, дӀаваханчу хенахь хьовша, бусалба вежарий. И мушрикинаш пайхамарийн неӀарехула чу а бевлла цара, и виъ чу хӀунда ца баьхкинера, хаттар долуш, эцу хаттар тӀедаккха гӀерта вай. Эцу чохь пайхамарийн хӀусамнана хир ю, эцу чохь пайхамарийн хӀусамнана хир ю, тӀаккха вай чохь зуда а йолуш, эцу чохь а вай чу муха довла бохуш долчу хӀумано мушрикинаш, Абу ЖахӀилара совцийна-кх эцу хӀумано, эцаргахь йолу къонахалла хила еза вайгахь тахана. Цаьргахь дерг доцуш муха хир ву? Зуда ларъян езаш ю. Хьан мел чӀогӀа мостагӀалла цуьнга далахь, хьо мел чӀогӀа воккха зуламах лаца веана валахь, хьо хуу дан веана валахь, и Ӏоврат ду и зуда, и зуда ларъян езаш ю, цуьнца оьзда вала везаш вац. Вай цӀа а, вай вара а дайшкахь дуьйна лардина хӀума ду иза. Цундела и зуда Ӏоврат дуй хууша, и хӀума лардан деза. Вайшана шайн эцу чу даьхкича, эцу чохь зуда ган кхоьруш, эцу чохь цуьнан зуда хилан кхоьруш, я цуьнан йоӀарий хилан кхоьруш, цхьа хилан кхоьруш, шайн бӀаьрса бахьана долуш, и къонахаллица догӀуш дац кхара хӀума бохуш, эцуьнан хӀусаме чу ца лелхина уьш. Тахана цаьргахь долу доьналла хила деза вайгахь, царел чӀогӀа хила деза вай. Пуьтуш ботта ца беза вай, харцдерг дийца ца деза вай, ямартло ян ца еза вай. Абу Суфьян, ХӀиракъали царна нисвеллачу хенахь, цо пайхамар шега хеттарш дечу хенахь, цо цунна дуьхьал дина хила долуш хеттарш ван меттахь дийца ма дийцара. Оцу денахь цуьнан да муха вара, иштта уггар тоьлла дай бара цуьнан. ТӀаккха цкъа пуьш боьттина цо, цкъа пуьташ ца боьттина цо. ТӀаккха цкъа ямарт хилий, цкъа ямарт ца хилла. Эцу паччахьо хеттарш деш, Абу Суфьян цуьнан жоьпаш луш. Массо а хӀумангахьа жоьпаш луш, цхьана а меттехьа пайхамар ала хӀума а доцуш, дош дерриг дӀааьлла Абу Суфьяна. Юха кхунна а эццахь вай цуьнца мостагӀалла лелош ма дара, вай цуьнца тӀом беш ма дара, юха веанчу хенахь, шен махка юха веанчу хенахь, ахьа цигахь цхьа жима бех хӀунда ца вора иза, бохуш хила долуш долу хеттарш. Хила тарло, кхин мостагӀа ву иза, мостагӀа хилча бех ван ма везий, цуьнан тӀехь доцург дийца ма де, сий дайа ма дезий. Къонахойша мостагӀалла леладо къонахаллий тӀехь. Къонахойша мостагӀалла леладо гӀоьнча аьлла, шаьш лелош далахь. Абу Суфьян все равно къонах хилла, эцу хенахь мушрик воллуш а, тӀаьхьа иман диллина цо. Сахьаби ву иза. ХӀетахь пайхамар дуьхьал тӀом беш дуьхьал ваьлла ву иза. ХӀетте къонах хилла иза. Цо хӀун аьлла хаьа шуна? Эццахь пуьташ боьттина. Абу Суфьянца пуьташ боьттинера бохуш хила долуш долу эхь шена тӀе цӀа доуьйтур дацара ша аьлла. Хьовсийша, Аллаху акбар. Цундела, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бӀаьрг ларбинчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьарам долчуьнга хьоьжурх хьан бӀаьрса лардар, хьарам долчу ладегӀарх хьан бӀаьрса лардар, гӀо боьха ойланаш ярх хьан дегнаш, тӀаккха лардар тавфикъ лойла вайн. Цундела, бусалба вежарий, хӀара ла а догӀуш, тӀаккха кхунах цхьа а пайда а ца оьцуш дӀавахара иза, кхин доккха жоьпаллехь совдовлуш ду шуна шу. ХӀара шуна дӀа мел хеза, хӀара аяташ шуна дӀа мел хеза АллахӀа, дӀа ма кхачийра ша хьуна и аяташ, и хьехамаш, аьлла, и жоьпаллехь совдовр ду вай, нагахь санна хӀокхунна царна вай Ӏамал ца яхь. Шу а довр ду. ХӀара нахана дийца а дуьйцуш, хӀунда ца дира аьлла, сов вер ву. Цундела хӀара информаци, хӀара бусалба динехь хила долуш, хӀара Ӏилма вай хьан мел кхочу а, вай жоьпалла совдовлуш ду шуна, ла а доьгӀна, дӀа а дахана, раз а девлла, тӀаккха вайн луъ-луъчуьнга а хьоьжуш, вайн луъ-луъ боьха киношка а хьоьжуш, вай дӀалелахь, эхь де ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.